Znači, mora te vakera tumenge nešto. Me isi ma obožavatelja svugde ano sveto, dži ki Australija. Ali miro glavno obožavatelji tano ko Diseldorf. Odova tano, znači, o Fabijani. Ekstra džanese glasose, Pinda oj do. Nova! Ajde. O Fabijani, no, le, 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 Oh, te džilabe. Eleone, e kraljo, aj, e kraljo. E hala verdžane, e venđe majle, ano Diseldorf. Te gilaven, te gilaven. Znači, amalalen, te šunel o Kumanovo, pošto Diseldorf e džanela. Bombardirini o Erdžani, 5. septembar. Ko Fabijani. Kamilo e dani, te gilavela, te gilavela, te baro zemko, lele te gerela, lele te gerela. Maşallah, maşallah, rupa vardar, maşallah, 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 vardar, vardar, maşallah, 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 rupa vardar, maşallah, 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 rupa vardar, hey. Na zdravje, familijo.